Tus no. Xav nkag mus xauj lub qhov seb zoo cas na. Nkag, tab nkawd tawm los koj mam nkag mus tau thiab. Tsam no peb khawb nas na. Lub qhov zoo li no tseem ntiav ntiav li no xwb ib chim tob tob mas thaij rau nej sawv daws saib na. Hnub no peb tsis mus dab tsi ces peb nqa peb cov zog tuaj khawb av lawm. Nej saib. Dib ntshe yooj yim os, ruam tshaj khawb siv dag siv zog xwb, tsis zoo li. Tsam no, tsam no tob kiag no puag pem lawm. Puag pem ploj los puag pem, puag pem no lawm. Puag pem qhov saum pem no. Puag pem tseem ob dag pem thiab. Peb kawg ploj los puag pem. Peb khawb qhov peb nkaum uas virus, corona, qhia nej paub lawm. Peb mus nkaum corona pem no. Lam hais tas peb khawb nas kos coj noj xwb. Nas kos nyob puag pem no, pem, tsis hais puas tau. Yeej tseev kom tau xwb, tsis tau tso tseg. Mus 10 hnub khawb. Peb yeej ua tau tau, nej saib zoo lawm. Ces peb saib no ib chim hais tau nas rau peb mam saib dua lawm. Txhob tshau thiaj pom lawm. Txhob tshau tshau thiaj pom lawm. Yog nej muab kiv kiv mas nej tsis pom lawm. Ces peb los saib no ib ntsis rau peb mam ho saib dua lawm. Tab tom sij hawm khawb li no na. Tob kawg pem ua. Pem ua li lauj. No nqaij nas kos qab kawg. No ntawd, ib ntsis mas yuav pom nyob pem no ntag. Peb mas ua muaj ceem tshaj. Tsis muaj leej twg heev npaum peb lauj. Yog peb ua lub neej no yuav txom nyem tag, ua luaj no yeej mus khawb nas kos li no li lauj. Nej ntag las as. Phooj ywg txhua tus, tus loj tus yau, tus laus tus hluas, peb tuaj, tus muaj tus pluag, peb sawv daws tuaj mus khawb nas kos es nej txhob xav li cas es nej ho caum peb qab thiab ib ntsis saib puas yuav pom nas kos nawb. Tus loj tus me, tsis nkawd tus yug tsis nkawd tus rog, tus txawj tsis nkawd rau tus ntse. Ua, ua. Zoo siab lub sij hawm no peb twb khawb tob kawg lawm ntxim yuav xa txog lawm, nej caum qab saib tiag nawb. Nej yuav pom nas os, nej cov uas mus nyob txawv teb chaws es tsis tau mus khawb los peb khawb no los nej ho nrog peb khawb thiab nawb. Xav hais tias nej saib ces twb yog nej nrog peb khawb lawm no mog cov phooj ywg. Es peb saib txuas ntxiv mus ib ntsis saib puas pom nas kos nawb. Yuav pom xwb li mas, ho txhawj kiag. Tab tom khawb mus tob kawg pem lawm, peb dag lawm tsam no los tsis tau txog li thiab lawm, tab tom sib zog muaj ceem tshaj plaws. Peb tiag, peb dag peb dag yom tau. Tiag dag. Thaiv lub ko. Tob kawg puag pem no na. Qhov no pem no mas tshuav ob dag thiab na. Hnov nas khawb khawb kawg hauv. Coj nej tig mus saib puag nram ncauj qho na. Khiav mas, pem toj mas, ploj loog no puag pem xwb tiag. Hu nkaus Hmoob nkag tuaj ntag. Zaum sab ntsug tuaj. Mus saib saum nraud cov qho lawm. Dej kawg. Khawb nas kos ib lub lub qhov twb deb no xwb os, tsis muaj ib xub nyob ze li lauj. Tawm plaws saum yaj ceeb no lauj. Tawm plaws puag saum tej no lauj. Sim saib hauv seb os. Tsis pom hauv li lawm. Pom qhov dub nciab no tsis pom pem li. Yuav tau yuav tau tiag, nej soj qab saib, plaub noog no puag pem lawm. Deb tiag tiag. Tshaj plaws. Noj qos xwb tsis tau mov noj. Kwv kawg kawg li hab. Cov nam Hmoob khwb nag no Hmoob pluag khwb nag, khwb nag ces noj qos tsis tau mov noj. Mej tsis yog Hmoob pluag ces mej txhob tom Mus puag pem no lauj. Tob kawg kiag li tiag. Lawv tob tshaj plaws li no, peb tseem tshuav ob dag thiab, pem qhov khawb khawb pem mus na. Peb saib li no ib ntsis tau rau peb mam ho saib dua nawb. Tso tawm tuaj saib. Tau lawm, tau nas kos lawm. Yog, sib tuaj lawm. Yog, yog. Me nyuam xwb as, tej paub tom neeg os. Tus no tsis tsim nyog peb khawb li os yawg. Tus tsis tsim nyog khawb li os. Tsis muaj tsib lag. Tau kiag lawm cov phooj ywg lauj. Tus no mas peb coj mus ci, peb noj. Tus no xav nkag mus xauj lub qhov seb zoo cas na. Nkag, tab nkawd tawm los koj mam nkag mus tau thiab. 11 thiab. 8 thiab, lub qhov no 8 thiab no lawm. 8 miab na. Tsis nyog li tus no na, nyob qub qho, qhov nws tob na. Tus ko nws twb tsis muaj peev khawb li os, tus no nyob qub qho xwb os. Tau kiag lawm ces peb yuav coj mus tua noj nej sawv daws saib, peb saib zaj txuas ntxiv peb yuav coj mus tua noj ci rau nej saib nawb. Peb noj pom qab na ces peb los saib zaj video no los tag li no xwb. Kom cov phooj ywg txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua nawb, nyob zoo peb txhua leej txhua tus.